J'ai 14 ans. Je me suis déjà fait emploter. C'est pour ça que je vais avoir un petit ballon qui va m'étirer le nombril pareil à une maman. Mais moi, je vais avoir un petit bébé. Comme ma catin que j'ai gardé jusqu'à 7 ans. C'est sûr que j'ai l'air plus que mon âge. Mais je vous le jure, j'ai rien que 14 ans. Puis c'est à cause de ça que ma mère, elle voudrait que je sacrifie l'enfant que je porte là-dedans. C'est à cause de ça aussi qu'elle me loue un appartement. Mais je me laisserai pas faire. C'est même assez bizarre ce qu'elle fait depuis quelque temps. Elle a tout fait pacter par d'autres mes affaires. Elle a fait peinturer ma chambre. Puis elle m'a enlevé la clé de chez eux comme si j'avais jamais resté là. Elle n'a même pas voulu m'embrasser. Quand je suis venue pour la prendre à circuler, puis elle a mis la main sur sa bouche pour crier. À cette heure, elle fait rien que me téléphoner. On se voit plus pantoute. Mais au fond, je m'en sac. Ça m'arrange. Si elle pense de venir à bout de moi de même, elle se met un doigt dans l'œil. Elle m'a déjà fait ça. Elle m'a sacré en bas de sa vie pour faire entrer un homme dans son lit. Mais là, je suis plus un enfant. Elle me fera pas broyer des lames de sang. Il mourra pas, mon bébé. Il va naître à l'état un point, c'est tout. Je m'appelle Isa. Pour Isabelle ou Isabeau, je sais pas trop. C'est juste que je porte le nom d'une fille que mon père a déjà aimée. Je sais aussi qu'il a sacré le camp par la faute à ma mère. C'est pas des farces. Elle s'est elle-même tout coupaillée dans une grosse crise de folie. Ben, il a fait tout passer ça sur le dos. Ben, ils ont jeté mon père en prison. Je l'ai vu à la télévision. Je devais avoir 5 ans quand il est parti pour toujours. Je me mettais de son parfum. Je chantais de son linge. Je regardais nos photos, puis j'arrêtais pas de rêver qu'il revenait. Dans la nuit, là, j'allais rejoindre ma mère, puis je tenais l'oreiller de mon père. J'aurais voulu dire ce que ma mère avait fait. C'était bien trop grand pour moi. C'est comme quand tu te fais abuser ou bien violer, puis t'es enfant. Tu penses que c'est de ta faute. Je le sais parce qu'il y a une chum qui me le dit. Moi, je ressentais la même chose. Je faisais toutes les promesses du monde pour qu'il me revienne. Quand j'entendais le téléphone, c'était lui. Puis quand la porte a sonné, c'était encore lui. J'en pissais dans mes culottes. J'étais toujours fatiguée. Mon petit cœur arrêtait pas de courir après. Quand t'as un trou dedans, tu t'essouffles bien plus vite. Quand ça a été ma fête, là, à mes 5 ans, un peu avant qu'il s'en aille, il m'a fait toute belle. Puis on est sortis ensemble, main dans la main. On est allé à la place des Arts, assis là, drette en avant, en plein milieu. C'était un spectacle de rayons de couleurs. On aurait dit un jardin de fleurs tout plein de lumière, avec un silence qui me faisait pas trop peur. Les ballerines bougeaient comme s'ils avaient été attachées à des ficelles. Mais il était autrement belle que les marionnettes. Il faisait là, des sauts dans les airs, là, pareil à des grands oiseaux qui décollent de terre. Mon père, il tenait mon petit poing sans jamais le lâcher. Ses yeux brillaient aussi fort que des gouttes de pluie qui passent devant le soleil. Ça me donnait un choc parce qu'il les a plongés dans moi. Je frissonnais. Il m'a pris dans ses bras. C'est cette fois-là que j'ai rencontré la super fille qui porte le même nom que moi. Ça a l'air de rien, là. Mais moi aussi, j'aurais pu devenir une superstar.
Je me suis rendue jusqu'à New York. Dans des écoles de futures étoiles avec des filles bien plus vieilles que moi. Hey, j'avais 13 ans, là. Puis les autres, il y en avait 16, 17 puis 18. Je les ai toutes plantées. J'étais en avant de mon temps. Je ne raconte pas d'histoire, je viens de vous le montrer. Il disait que j'étais un enfant prodige. Même que ma mère, qui est une femme d'affaires, elle voyait en plus d'être fière puis une place dans ma carrière. Moi, je m'en foutais pas mal. J'aurais tout donné pour être une star. J'ai ça dans moi. C'est plus fort que la mort. C'est pas du sang qui me coule. C'est des éclairs qui me flashent. Oh, j'ai le cœur en paratonnerre. Là. Quand je me craque, là, ça m'ouvre les valves. Tout se met à chanter autour de moi. Ça me fait grimper jusqu'aux étoiles, puis ça coupe les circuits qui me font mordre dans le noir. Ma mère ne sait rien de ce qui m'arrive. C'est juste que je pourrais jamais me rendre jusqu'au bout du rêve du bout de ma vie. C'est elles qui l'ont dit. C'est par elles que je l'ai su. Je suis partie en courant, m'enfargeant comme si ça venait de me battre à coups de crowbar. À part mon tatouage, là. Vous voyez rien, hein? Ben, j'ai un petit défaut. C'est les spécialistes des grands ballets de là-bas qui s'en ont aperçu. Parce que je me chaude, ça coûte cher. Avec un corps comme le mien, même si je pourris tranquillement par en dedans, je manque de rien. C'est comme pour mon dos. Si je vous l'avais pas dit, vous l'auriez jamais su. Mais c'est pareil. Pas personne qui s'en doute. Le docteur m'a dit que je pouvais vivre encore 10 ans. Puis peut-être 15 si je fais attention. Je me suis dit qu'après tout, 10 ans, c'était du stock. Ça sera bien en masse. Et à quoi ça sert de mourir sa vie pendant 50 ans? Ça le dit bien. Vivre, c'est vivre, c'est pas de crever. Ce qu'il y a dans ma cuillère, là, c'est pas mal plus fort qu'une prière. Puis depuis que je danse dans les bars, je suis devenue une vraie star. Avec ce genre de danse-là, j'ai fait de moi une marchande de rêve. Mais je suis pas méchante. Je suis bien smart avec les clients. Puis il faut dire qu'ils me gardent bien gros. Je manque de rien. Les hommes riches qui ont mal, c'est pas croyable. Des fois, ils me font pleurer. Je remplis sur le ventre pour les consoler. Ma chum m'a dit que ça me passerait. Que d'ici de quelque temps, j'allais faire ma job, that's it, that's all. Je trouvais donc qu'elle faisait pitié de penser de même. Oh, c'est pas que ma chum avait pas de cœur. On aurait dit qu'elle se refroidissait quand elle se payait un client. Moi, ça me faisait halluciner de croire qu'un jour, je pourrais faire à Fred ce qui demande la chaleur. Il reste que ma chum connaissait le milieu bien plus que moi. Une fois, je m'approche d'un beau gars, assis là comme au cinéma, à une table tout seul. Je suis toute pimpante puis rayonnante. J'ai remarqué qu'il portait une bague pleine de diamants, avec au milieu une pierre bleue. J'ai dit que son joyau me faisait penser à ses yeux, puis il a offert une danse. Il m'a donné en échange un petit sac de poudre blanche. J'ai disparu dans les toilettes. Quand j'ai fini, j'ai tiré à la chaîne. Hey, je me suis passée aux chutes Niagara. Je suis retournée tout de suite à sa table. Puis, j'ai suggéré un trip dans un coin caché.
plus d'avoir de l'argent, il avait l'air d'un prince. Il avait le bord des tempes couleur cendre. Il a dit qu'elle allait venir me chercher après les heures du soir. Je l'ai vu jaser avec le boss du bar. Ils riaient tous les deux, il avait l'air à bien se connaître. Avant de partir, il venait me porter un autre petit sac. Je l'ai regardé disparaître. Je tremblais presque tellement je le trouvais smart pis beau. J'ai embarqué dans sa Mercedes comme on embarque sur un tapis volant. Je regardais les lumières de la ville me rentrer dans les yeux, pareil à des étincelles de feu. Et on roulait vite, c'était pas possible. Je me sentais invincible. Arrivé sur le pont, j'ai demandé de s'arrêter sur l'île Sainte-Hélène. Je sentais la fraîcheur du fleuve me courir sur la peau. Le ciel noir était beau. Il y avait un petit morceau de lune qui faisait rêver les étoiles. Puis j'y ai dit en me collant sur lui que j'étais bien. Il a commencé à me faire la cour avec des mots gras. J'ai rien dit. C'est des hommes qui ont besoin de ça. Il fallait que je fasse de mon mieux pour y plaire. Après tout, j'étais payé pour ça. Puis comme ma chum le dit, là, j'aime oublier qu'on est là, nous autres, pour lécher les blessures depuis de ceux qui se déchirent. C'est à ça que ça sert une putain. Rien d'autre. C'est pour ça qu'on vire folle assez vite. Je n'étais pas tout à fait d'accord avec ça, là, mais en tout cas. Je me suis préparé un hit drette à côté de lui. Puis j'y ai sauté dessus à grands coups de flambeau. Je le soutenais comme quelqu'un a sauvé les eaux. Il aimait ça comme un petit fou. Quand on est arrivé dans sa super maison, il m'a demandé de pisser dans son verre de vin. Puis il a fait entrer son chien. Il m'a offert 500 pièces pour que je me laisse faire. J'ai répondu que c'était pas mon genre d'affaire. Il m'a ramassé une claque dans le visage. Ça, elle m'a sorti des yeux. Son Doberman me montrait ses dents. Fatiguée. Fatiguée. Quelle heure il est? Quel jour on est? Papa? Je détruis pas ma vie. Je vis la vie que t'as détruit. Je l'ai sur le cœur. J'ai toujours dit des belles choses, toi. Mais je suis pas capable. Tu savais que la lune se faisait ronde dans mon ventre pour toi. Même si c'était dur, il fallait pas que tu lâches. On s'enlève pas la vie, pas quand il y a un enfant qui nous aime. Il faut être chien. Qu'est-ce que j'étais en train de dire, là? Je peux pas dire ce qui m'a piqué pour que je me déchaîne autant, papa. C'est juste... Quand mes petits pas se sont mis à bouger sur la tuile carrée, j'ai senti une grande force qui m'entraînait jusqu'à toi. En même là, quand le prof il venait jusqu'à moi et qu'il me donnait la main pour m'aider. Mes yeux se mouillaient tout tellement c'était toi. Je savais pas encore que je te reverrais jamais plus. J'espérais toujours t'entendre arriver. Je devrais cesser là. Mais c'est tellement magique, cette poudre-là. Autant profiter pendant que t'es là. Je pourrais peut-être retrouver le goût de m'entendre chanter. On dit que ce serait le fun d'écouter le petit dans sa petite ruche de miel blanc.
Tu veux pas me répondre, hein? Tu fais le fantôme qui a perdu sa langue. J'espère que j'aille te rejoindre. C'est ça, hein? Tu t'ennuies là-bas tout seul. Je me souviens encore de ton beau visage. De ta chaleur. Celle que j'ai cherchée partout et que je trouvais pas parce que t'avais soufflé dessus. Je me suis souvent révoltée. Je comprends pas que j'ai tout abandonné. Et même quand Ma, avec des mots pis d'autres, avait fini par me dire que t'étais juste un malade. Un bon rien parce que tu t'étais pendu. J'ai crié dans ma tête qu'on t'avait tué. Si elle avait mon chou et d'autres mots, je te jure, je l'aurais mordu. Il a fallu que j'en bave un maudit coup avant de reconnaître que tu t'étais laissé sombrer dans le noir. Puis même là, je me disais que peut-être qu'à la dernière minute, t'avais eu des larmes rien que pour moi. C'est après celle-là que je me suis accrochée avant de m'effondrer pour de bon. Pourquoi tu parles pas, papa? T'en es pas assez dit. Qu'est-ce qu'il faut que je fasse pour que tu me jases? Il me semble, là, que tes mots me feraient bondir dans les airs. Je pourrais revirer à terre à l'envers. J'ai tenu quand même longtemps. Ah, là, c'est sûr, je m'en viens dur. Mon petit jardin secret est tout cassé. Il y a presque plus d'oiseaux qui chantent pour moi. Puis ma meilleure chum est à Tanguay. Tu sais, là, celle qui faisait des clients à fret. Quand j'ai appris qu'il était là-bas, j'aurais pas cru ressentir autant de peine. C'est fou des fois comment l'absence nous fait rêver. Surtout quand le souvenir de la lumière a encore plus fort ce qu'elle avait de vivant à donner. Puis je savais pas qu'elle m'aimait tant que ça. Je voyais bien qu'elle avait un feu terrible dans le fond des yeux. Quand elle me regardait, elle faisait vibrer le fil de soie que j'essayais de cacher comme faux dans un petit coin de grotte de mon corps. Je voulais pas, moi, croire en l'échange trop chaud de la main. Prendre une femme dans tes bras puis l'entendre me dire des mots tout grisés d'affection. La tendresse, ça t'oblige trop à revenir. Ça fait juste te faire plus souffrir. Quand t'es plongé bien creux, ben tu peux presque plus retomber sans tout éclate. Encore plus avec elle. Elle me donnait pas la main pour se faire pardonner. Mais pour me dire sans lâcher que si elle pouvait encore chanter. Elle m'a écrit de Tanguay. J'ai beau l'acheter au feu, cette lettre-là, là. Qu'elle s'est imprégnée dans moi comme si j'avais eu envie de la danser aux yeux du monde entier. Comme ça. Mais une fois le goût de vouloir vivre me reprend. J'ai tellement peur de tout ce qui m'arrive que je fais rien que broyer quand je me mets à courir un semblant d'espoir. Je suis bien que trop, c'est plus possible. Ça, pas. Cette drogue-là. C'est un poison terrible. Ça m'a sauvé juste pour mieux me tuer. Mais qu'est-ce que j'aurais pu faire? Quand les dents croquaient de la pierre, c'est comme si ça devenait bien correct de descendre en enfer. Je sais bien où est-ce que je m'en vais. Tu viens me voir descendre plus bas? Fais-toi-en pas. Tout à l'heure, je vais me mettre à voler les clients. Je vais les faire rêver Quand ils vont tomber, ils vont avoir mal aux os. Ils vont dire la chienne. La jeune maudite chienne. Puis quand il n'y aura plus mal, je vais les voir venir manger encore dans ma main. Ils vont se vomir sur le cœur. Je vais toutes les contaminer. Ouais. Ça, dans le début, ça te réchauffe. C'est juste que tu sais pas vraiment dans quoi tu t'embarques. Puis à part de ça, je brûle bien trop pour vivre comme les autres. Si au moins tu voulais me parler, peut-être que je trouverais la force de chercher une part. Il faut pas que tu restes là à me regarder me détruire, c'est encore pire.
Il y a une fille qui aurait pu m'aider. Mais il était trop tard. Elle était déjà dans un mouroir. C'était une grande poétesse. Ah, Josée, t'étais une grande poétesse. C'était tellement beau puis brave de l'entendre dire les choses cachées de nous autres. Puis quand je t'ai parlé du gars qui me fait violer par son chien, moi qui pleure jamais, tu me tenais comme une grande sœur. Ses yeux-là pâles étaient pareils à des grandes lunes amoureuses du soleil. Tu me gardais comme toi, ma douce Josée. Puis tu me disais que moi aussi, j'étais une grande poétesse. Puis j'allais bien vite la découvrir. Tu me tenais encore plus serré. Même proche de la mort, tu vivais encore bien fort. Quand tu m'as dit, on va y faire arranger ça au chien. J'ai su que le gars l'avait retrouvé dans son lit à sa place. Complètement éventré. Les gosses dans la bouche cousues avec la broche. Elle possède ce don gitan de neutraliser les chiens puis de les approcher dans le langage. Elle avait écrit avec du sang sur l'étiquette après la patte. Comme pour les morts. J'ai encore plus compris comment est-ce qu'elle m'aimait. J'ai pas eu le temps de la remercier qu'elle était déjà partie. Le gars à Mercedes, il a pogné un choc de chaise électrique, pas. Il a compris que c'était lui le chien. J'ai osé jeter. Excuse-moi, Pache. J'ai pu m'arrêter. Il y a des junkies comme moi qui se préparent des doses bien proches de l'overdose. Chaque fois, ils risquent d'y rester. Ils se font du fun à frôler à mort. Je voudrais que mon enfant vienne au monde. Entendre son premier cri. T'aimes pas. C'est une dose comme ça que tu prépares quand tu veux danser avec le feu de la mort. Charlaline se fait ronde dans mon ventre comme quand j'étais enfant. Je peux pas m'empêcher de t'aimer. On dit que c'est fort ce que tu m'as donné. Il y a une danse que j'ai appris rien que pour toi. Je l'ai toujours pratiquée en secret. La dernière fois, c'était dans une forêt. Quand j'ai fini, là, je me suis sentie comme une goutte de pluie percée bord en bord par un rayon de liberté. Quand je me sens comme ça, je reprends vie. J'ai moins peur. Je suis plus fatiguée, j'ai le goût de chanter. Mes yeux encore assoupis au son mousseux d'une rivière. Des bourgeons fleuris, puis les jeunes filles ont grandi fières. Ô femmes, que vous êtes belles. Ô femmes, que vous êtes belles. C'est comme si je t'entendais me dire que tu t'étais pas tuée. Que tu m'avais toujours aimée. Que tu t'étais battue jusqu'à la dernière seconde avant d'être pendue par les autres prisonniers. Je vais te la faire, ma danse, à leur pas. Je vais te la faire. T'es jeune quand t'es parti. Mais la lumière qui me reste là-dedans n'a pas vieilli. Quand je pogne mes dents. Par exemple, comme celui que je sens venir. Jamais si je vais mourir ou si je vais pas.
Plus je m'enfonce, plus je sens que c'est moi qui ai abandonné. Ça se fait tellement vite, cette affaire-là. Ben, il faut que je te le confesse. C'est moi qui ai abandonné. J'ai tout mis sur le dos. J'avais tellement mal dans mon corps quand j'ai su que je pourrais jamais devenir une star. Je refusais de lâcher mon rêve pour m'en fabriquer un autre. Ah, mais qui sait? Qui sait qui aurait pu faire autrement? Si j'avais su ce que c'était, cette aiguille-là, j'irais pas toucher, je te le jure pas. C'est juste... quand tu perds ton grand château de sable à cause d'une grosse vague, tu paralyses tant que ton château, c'était toute ta vie. Sans trop savoir, tu t'enfonces l'aiguille noire dans les artères. Mais tu t'entends frémir, puis tu veux plus jamais revenir. Tu sais que j'ai le sida. L'enfant que je porte dans moi doit l'avoir aussi. Je vois maman circuler avec la main sur la bouche pour pas crier. Laisse-moi m'étendre à côté de toi. Je m'en vais te rejoindre, OK? J'ai commis une grosse gaffe, là. Je suis sûre que tu vas me pardonner. Je m'agenouille devant toi. Je te demande de m'aider. Laisse-moi te serrer. Moi, je vais te montrer la danse que j'ai appris rien que pour toi. Isa, je n'ai rien oublié. La porte est fermée, les chevaux rentrés. Je peux dormir en paix. Ah, comment te dire? Le vent s'est calmé, ma tête a cessé de tourner, de tourner. C'est la nuit qui mord dans mon lit. C'est elle qui veut m'emmener loin d'ici. Isa, si j'ai osé jouer, si j'ai perdu le pas, maintenant je suis là. Et qu'est-ce qui reste de moi? Ah, comment te dire? Le vent s'est calmé, la terre a cessé de tomber, de tomber. Mais la nuit, je pars en fumée, poussière de vie dans l'infini. Isa, si je t'écris tout ça, c'est que cette vie-là n'a pas peur de ces choses-là.
Alors quand on s'y approche, ah comment te dire?